Lucy, aku kangen kamu, tau gak sih? Aku kangen kamu. Karena cuma kamu doang yang kangen sama aku di rumah ini. Kalau Gala nggak kangen deh sama aku nih. Oh, hai. Coba gimana? Pinter. Terus dong. Masih belum bisa ya? Apa sayang? Mandi. Nggak boleh, Meng. Duduk, Meng, duduk. Nah, ini punya Gala. Mandi. Udah pinter main sama kucing ya? Apa? Mau mama, mesti lapar.